Myślisz, że znasz wszystkie opłaty i podatki, jakie musisz płacić od swojej nieruchomości? Bzdura. Urzędnicy mogą przyjść w wiele lat po zaistnieniu pewnych okoliczności i mogą kazać płacić. Z twojego punktu widzenia te okoliczności mogą być błahe, nieistotne, dawno załatwione albo wręcz nie dotyczące ciebie i twojej nieruchomości. I wiesz co? Najlepsze jest to, że właściwie możesz mieć rację. Te okoliczności mogą takie być, mogą nawet nie dotyczyć cię bezpośrednio, ale płacić i tak trzeba. Ten film pokaże ci dwie z tych najbardziej niespodziewanych opłat od nieruchomości, no a także sposoby radzenia sobie z nim. Zaczynamy właśnie teraz. Ja nazywam się Darek, prowadzę firmę na rynku nieruchomości, prowadzę ten kanał, dzielę się na nim wiedzą, więc jeżeli chcesz z tej wiedzy o nieruchomościach korzystać, subskrybuj mój kanał. Wyobraź sobie, że gmina w pobliżu twojej nieruchomości buduje kanalizację, wodociąg, albo drogę, albo jakąkolwiek inną infrastrukturę. Fajnie, nie? Cieszysz się? Ja też bym się cieszył. To dobra wiadomość, że okolica się zmienia, uatrakcyjnia. Ale czy wiesz, że możesz zapłacić za tę infrastrukturę? No a teraz pomyślisz sobie pewnie, co za oczywistości gada ten youtuber? To przecież oczywiste, że zapłacę za tę infrastrukturę. Przecież płacę podatki. Niby tak, to jest jeden sposób, w jaki zapłacisz, ale mało kto wie, że możesz też bezpośrednio, personalnie zapłacić za to, co powstało w twojej okolicy. Ustawa o gospodarowaniu nieruchomościami daje prawo gminie obciążenia cię nawet 50% różnicy wartości nieruchomości przed i po tej inwestycji infrastrukturalnej i to nawet jeżeli nie masz zamiaru sprzedawać nieruchomości i to nawet też jeżeli nie masz zamiaru korzystać z tej nowej infrastruktury. Żeby gmina mogła cię obciążyć tą opłatą, musi wystąpić szereg warunków. Przede wszystkim w gminie musi obowiązywać uchwała o wysokości stawki procentowej opłaty adiacenckiej. Po drugie, nie może minąć więcej niż 3 lata od możliwości skorzystania z nowej infrastruktury albo od możliwości skorzystania z drogi. No a przede wszystkim gmina musi udowodnić, że ten wzrost wartości twojej nieruchomości naprawdę wystąpił, a musi to zrobić w formie operatów szacunkowych zrobionych przez rzeczoznawców majątkowych. Co zrobić, jeśli nie zgadzasz się, jeżeli nie chcesz płacić tej opłaty? No możesz wykorzystać kilka strategii, oczywiście żadna nie gwarantuje 100% sukcesu, no ale przede wszystkim pierwsza rzecz, której bym szukał, to sprawdziłbym, czy uchwała o tej stawce procentowej była uchwalona na czas. Druga strategia, gra na czas, odwoływanie się od każdego pisma, od każdej decyzji, odwoływanie się od tego operatu szacunkowego, licząc oczywiście na to, że miną te ustawowe 3 lata, a urzędnicy nie będą w stanie doprowadzić tej sprawy do końca. Za chwilę powiem ci, jakim dodatkowym podatkiem może ci przysolić Urząd Skarbowy, ale najpierw wciśnij lajka temu filmowi. Jeżeli ci się podobało to, co powiedziałem, to po prostu będzie fajna wymiana. Ty dostajesz wiedzę, ja dostaję lajki, to pozwala mi rozwijać kanał, docierać do nowych osób, także bardzo, ale to bardzo ci za to dziękuję. Sprzedajesz mieszkanie? Dostaniesz ode mnie darmowe dokumenty i możliwość telefonicznej konsultacji ze mną tej sprawy, a być może złożę ci ofertę kupna tego mieszkania? Kliknij link w opisie filmu, tam wszystkie szczegóły. Wiesz, że Urząd Skarbowy może się upomnieć aż o 2 podatki, które już przecież były wcześniej zapłacone? I to wszystko się może wydarzyć 5 lat podatkowych, a 6 lat kalendarzowych od sytuacji kupna albo sprzedaży mieszkania. No i Urząd Skarbowy może się upomnieć o to do obydwu stron, i sprzedającej, i kupującej, także nie ma bezpiecznej osoby tutaj w tej transakcji. Sprzedajesz mieszkanie? W pewnych sytuacjach musisz zapłacić podatek dochodowy, czyli popularny PIT. Więcej szczegółów tutaj. Niby liczy się go od dochodu, czyli od tego, co naprawdę zarobiłaś na tej transakcji, ale tak naprawdę Urząd Skarbowy może
uznać, że sprzedałaś to mieszkanie za tanio i że podatek tak naprawdę należy się od wyższej kwoty. Jeśli Urząd Skarbowy uzna, że sprzedałeś zbyt tanio, to wezwie obydwie strony transakcji do wyjaśnień, zleci wycenę nieruchomości przez rzeczoznawcę i obciąży cię kosztami. No i 3. Nałoży ten dodatkowy podatek od tej wyższej kwoty plus odsetki. A wiemy, że Urząd Skarbowy lubi sobie pohodować te odsetki przez 5 lat. Kupujesz mieszkanie? Twoim obowiązkiem jest zapłacić podatek od czynności cywilnoprawnych, czyli popularny PCC, 2%. Wydaje ci się, że nie sposób tutaj czemukolwiek uchybić, zapomnieć, no bo przecież ten podatek się płaci już u notariusza. Notariusz go pobiera, no i pilnuje, żeby wszystko było cacy, prawda? Nic bardziej mylnego. Urząd Skarbowy, tak samo jak poprzednio, może zakwestionować cenę sprzedaży i wezwać cię do wyjaśnień. Następnie może zlecić wycenę twojego mieszkania przez rzeczoznawcę i obciążyć cię kosztami. No albo druga opcja, możesz przedłożyć Urzędowi Skarbowemu swoją wycenę zrobioną przez rzeczoznawcę, no ale na jedno wychodzi, bo też musisz za to zapłacić. Następnym krokiem jest oczywiście zapłata dodatkowego podatku od tej wyższej kwoty plus odsetek. Teraz najważniejsza kwestia. Jak się przed tym wszystkim bronić? Bez względu na to, czy jesteś stroną sprzedającą, czy kupującą, zawsze rób zdjęcia nieruchomości. Rób notatki z przebiegu negocjacji po to, żeby pamiętać, co wpłynęło na ostateczną cenę. Przechowuj paragony i faktury za remont 6 lat, nawet jeżeli nie jesteś przedsiębiorcą. W tym kraju to naprawdę pomoże ci udowodnić, że nie jesteś wielbłądem. Kiedy dostaniesz list polecony z Urzędu Skarbowego, no to go odbierz, przeczytaj uważnie, nie udawaj, że sprawy nie ma. To właśnie wtedy przydadzą się zdjęcia, filmy, notatki, faktury, bo zawsze na początku jest ten etap wyjaśnień. To właśnie wtedy możesz udowodnić Urzędowi Skarbowemu, że ta cena miała swoje uzasadnienie. Kliknij tutaj, żeby zobaczyć moje ostrzeżenie dla wszystkich właścicieli nieruchomości. W tym filmie ostrzegam przed tym, czego sam boję się najbardziej.